Doğal dünyadan kopuk olmak da depresyonun sebeplerinden biri olarak görünüyor. Aslında burada da mantık çok böyle ağaca sarılalım, ay toprağı yiyelim gibi bir durum değil. Basit bir doğa manzarası karşısında ya da bir yürüyüş sırasında ufka baktığınızda kendinizin ve dertlerinizin küçücük kaldığı, dünyanın ise kocaman olduğu hissine kapılıyorsunuz. İşte bu his egonun baş edilebilir bir boyuta inmesini sağlıyor. Senden daha büyük bir şey doğa ve sen onun bir parçasısın hissi birçok derde deva olabiliyor. Aslında bu kadar basit. Ya doğa ormanın içine girip ağaca sarılmanıza, orada çığlıklar atmanıza gerek yok. Orada olun yeter.